Mejuah-juah man bandu kerina, kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan, terutama man bandu serayan Tuhan si ersikap lako mabai perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Bage pe banci jadi kam sebagai tuan rumah, i ja rumahndu ipake jadi ingan perpulungen jabu-jabu, e maka kam harus nehken penggejapen, ntah pe ise pe kam si ertedeh ate lako mpebagesi pengangkanndu kerna dunia Alkitab, channel enda ipersiapken kami man bandu. Mari dage kekelengen Tuhan sibenaken, lako erbahan piga-piga cataten sermon guna perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Janah bahanta ibuat i bas 1 Korinti 1, menaken ayat 10 seh ku ayat 17, alu tema tetap ersada ngalaken mara. Mari dage kekelengen Tuhan sibenaken alu ngogeken 1 Korinti 1 ayat 10 seh ku ayat 17. Nina bagenda, "O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sebab piga-piga kalak i bas jabu Kelue nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos, deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sabap sekalak pe kam la aku mperidikenca seakatan Krispus ras Gayus. Dage, sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku. I Stepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang." Seh i jenda katana. Dage kekelengen Tuhan sibenaken lebe bagi semalna e me alu mendalami uga kin situhuna latar belakang kuta Korintus e sendiri ntah pe Korinti. Uga kin situhuna latar belakang i je gelah mpeturah pemahamen pengertinta sebagai serayan Tuhan i bas nehken katana, jelas lebe man banta situhuna kai kin si terjadi i bas Korintus, ntah pe Korinti, janah uga kin situhuna kuta Korinti sendiri. Mari lebe siperdiateken peta Akaya enda si enggo lit bas layarndu masing-masing. Posisi Korinti tepat i bas jalur ntah pe lajur si sempit si menghubungken Atena ras Akaya, bage pe Laut Tengah arah timur ku barat harus ngeleweti Korinti. Adi perdiatekenndu peta enda, da kam idahndu je tanda panah megara, e nuduhken da kam lit taneh si lit i je Korin nina, ntah pe kuta Korinti, ah me taneh si ikataken lajur si sempit e. Janah kebetulan i bas lajur sempit enda me kuta Korinti e tepatna berada. Jadi, ia posisina strategis kal, e maka ia jadi jalur satu-satunya arah Atena ku Akaya, la lit jalur si deban secara jalan darat. Janah adi jalan laut, Adi idahndu, lit je i bas peta enda tertulis Tanjung Matapan ntah pe Tanjung Malea, enda me laut si paling berbahaya i Timur Tengah. Enda tanjung si paling berbahaya i Timur Tengah. E maka, adi siperdeteken peta enda, adi kalak berkat atena, adi la melalui jalur darat, ntah pe adi berlayar atena lewat Tanjung Matapan ntah pe Tanjung Malea, enda resikona seh kal bahayana. Selain jarakna tambah, resikona pe luar biasa. E maka lit i bas kalangen pelayar ntah pe pelaut, ungkapen si nina, "Siapa pun yang berlayar mengelilingi Malea akan meninggalkan rumahnya selama-lamanya." Erkiteken si e maka, kalak si berlayar kedungna ipilihna lewat jalan darat. Jadi ia arah tanda panah si arah teruh, arah je me kapal e reh, e maka nangkih ia ku darat bage. E maka kapal ndai adi kitik kapal e, irintak ia, irintak ia ku laut si i seberangna. Erkiteken memang jarak taneh si sempit e, lajur si sempit e, labo ndohsa, 6,4 kilometer ngenca. 6,4 kilometer. E maka, mababana, kuta Korinti dungna jadi kuta si meriah. Banci bayangkenndu, pelaut-pelaut arah laut i selatan ku utara, ia terpaksa lewatina taneh si sempit e. E maka kedungenna kerina perahu ngadi i je, adi perahu ndai kitik, isaren me ia. Isaren ia sejauh 6,4 kilometer. Tentu, ngadi nginap me je pelaut-pelaut e i kuta Korinti e. Nginap ia, pagi sambungna ka ngerintak perahuna, bage. Adi kapal e umpamana mbelin, e maka ngadi kapal e i bas pelabuhen Korinti, ipesusur me barang-barang, bongkar muat, e maka kuli-kuli angkut, iangkutna me kari barang-barang ndai, erdalan me jalan darat me ia ku lepar, ku laut berikutna. E maka enggo nimai kari jah kapal berikutna si ngangkat barang-barang ndai. Tentu alu bage, banci sibayangken arus perjalanan i bas ngelewati kuta Korinti seh kal sibukna. Adi genduari, wari enda, jalur si 6,4 kilometer ndai si banci perdiatekenndu bas gambar i layarndu masing-masing, ia enggo ijadiken terusan. Jadi, lanai ipake jalan darat, tapi ikeruk ia, iban terusan, seh maka dungna kapal enggo banci mentas arah je. Erkiteken memang jarakna 6,4 kilometer ngenca, maka labo ndohsa ngkeruk taneh enda, genduari enda enggo bagenda bentukna, lanai, labo lit terusen enda, maka perahu harus irintak, bage me gelarna. Jadi, selain mempersingkat jarak, soalna adina arah jalur Tanjung Malea ndai kin pelaut e, ia pasti memakan 323 kilometer berlayar, adi ngkelilingi pulau. Tapi adi potongna arah Korintus enda, arah Korinti, ia hanya memakan 6,4 kilometer. Jadi enda sangat mempersingkat jalur, jalan, mempersingkat waktu, ras keselamaten pe terjamin erkiteken lanai lewatina tanjung si berbahaya enda. Tentu enda me kerina erbahanca maka kuta Korinti jadi kuta si seh kal riahna. Gambar si idahndu i bas layarndu enda me gambar kuta Korinti kuno. Kuta Korinti kuno. Nah, iperdiatekenndu kota e enggo sangat sempurna bagelah i bas zaman si nai. I je enggo lit ibangun stadion, i je ibangun teater, i je me kuil. Jadi cukup ramelah dibandingken kuta-kuta si deban i bas zaman si e. Enda me penyebab maka kuta Korinti jadi kuta perdagangen si seh kal riahna. Dingen penting, i bas zamanna Korinti jadi salah sada kuta perdagangen terbesar, kaya, makmur, maba bana padat penduduk ras erbage-bage bangsa tentu pulung i je. Erkiteken enda menyangkut perniagaan ntah pe perdagangen, tentu bangsa-bangsa si deban pe kedungenna enggo nginap i kuta Korinti enda, tading i je, berbisnis ras si debanna. Tentu bagi biasa pe siidah, i bas jaman si genduari pe bage nge, bagi semalna kota pelabuhan ras kota perdagangen selain makmur, lit efek sampingna si deban, e me kejahatan moral pe merajalela. Erkiteken mbue i je penginapen-penginapen, mbue i je usaha-usaha ingan minem-minem ras si debanna, e maka maba bana kejahatan moral pe luar biasa merajalela. Enda me si menarik Paulus guna reh ku kota Korinti enda majekken perpulungen. Sababna Paulus salah sada rasul si sangat anti nandangi kemerosotan moral. Jadi, i Korinti termasuk me ingan si ndekahna Paulus ngelai ibandingken ingan-ingan si deban. Efesus ras Korinti e dua ingan si ndekahna i je Paulus ngelai. I Korinti saja Paulus erdahin 18 bulan. Jadi ia ipajekkenna je perpulungen. Janah perpulungen ndai enggo pajek, erkiteken bagi ninta ndai enda e me kota pelabuhan ras perdagangen, e maka campur je kerina jemaat kuta Korinti enda ndai. Malah nina penafsiren maka teremen kalak si la Jahudi i je anggotana asangken kalak si Jahudi. E maka selanjutna mari kita dage masuk ku bas nats PJJ-nta. Erkiteken latar belakang Korinti ndai enggo jelas man banta, gundari masuk kita ku kai kin situhuna pesan-pesan nats. Si benaken lebe si pemena, maka nina Paulus, ia ndatken berita kerna perpecahen i kuta Korinti arah keluarga Kloe. Jadi isurati Kloe ia, e maka enggo tehna kai si terjadi i kuta Korinti. E maka ijawabna, jelas e mbahanta enda. E maka ipersingeti Paulus alu kekelengen. Ipersingeti Paulus alu kekelengen perpulungen Korinti enda alu ngataken maka la arusna kam la siangkan. Erkiteken kam kerina ersenina ras erturang. Enda ipeseh Paulus. Janah si menarik adi sioge bahanta enda, maka kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. E ipake Paulus. Kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, ola aku nen sebagai aku si majekken perpulungen enda, ola aku nen. Nenlah Kristus. E situhuna pesan si ipeseh Paulus. Alu pengarapen, adi kerina kalak ngenen ku Kristus, tentu Kristus me alasen kinirsadan, bage. Bali bagi kita genduari, senina ras turang i bas Kristus da kami si mpersadaken kita. Enda ipeseh Paulus alu pengarapen banci ipengadi perjengilen enda. Si peduaken nina Paulus alu make kata, "Ersadalah katandu kerina," enda bas terjemahan bahasa Karo. Nah, di sini terjemahan bahasa Indonesia, "Seia sekatalah," nina, "seia sekata. Ersadalah katandu kerina." Bahasa Junanina, Lego. Kuakap anak-anak tehna nge mege. Anak-anak dagam lit permainan Lego nina. Permainan Lego enda dagam susunina semacam kubus-kubus ia isusuni. Ersadalah, bage, Lego, ersadalah ukurndu. Erat bersatulah, nina i bas bahasa Indonesia. Adi bas bahasa Junanina, katartizo, katartizo. Jadi katartizo enda semacam sada istilah paduan suara. Harmonis min kam, bage, harmonis min kam. Adi harmonis me enggo metehndu adi paduan suara, la mungkin kerina kita sora sada, la mungkin adi paduan suara bage. Apai kakapndu adi kerina kita sora empat, gua kal pe da kam la uga ci beres. Tapi perpaduan suara antara suara sada komposisina iaturken sedemikian rupa seh maka ntabeh kal megi paduan suara e. Em ipake si Paulus kata katartizo. Ntah pe alu istilah medis si deban, enda bagi menyambung tulang yang patah nina, menyambung tulang yang patah. Uga pe perpenggelna tulan enda kam biasana banci denga ersada, erkiteken ia turah, tumbuh. Ya, jadi Paulus ningetken man perpulungen i Korinti, enggo gia terjadi perjentiken, enggo gia terjadi perubaten, enggo gia terjadi konflik, tapi masih terbuka ruang untuk bersatu. Erkiteken kita ipersadaken i bas Kristus, kita enda senina dingen turang. Enda ikataken Paulus. Janah di sioge selanjutna enda kam semacam, ya, sikejap nge emosi si ikataken Paulus i jenda, sabap nina, di sioge umpamana, i bas ayat 13, "Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu?" nina. Selanjutna ikatakenna, "Paulus kin mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken?" Sengaja isungkun Paulus, lit je kelompok si ngataken ia kelompok Paulus. Lit si ngataken ia kelompok Petrus ntah pe Kepas. Lit si ngataken ia kelompok Apolos. Jadi setidakna lit empat kelompok isingetken Paulus i bas perpulungen Korinti enda. Janah empat kelompok enda, ipake Paulus istilah perpecahan enda skismata, skisma. Skismata enda situhuna terjemahan bahasa Junani bagi uis si cigatken, bagi uis si merigat, skisma. Jadi, memang arah jenda sidah maka informasi si dat Paulus agak mekelek nge kap konflik si terjadi pe i bas perpulungen Korinti enda. I bas jaman si kebetulan lit piga-piga tokoh si cukup terkenal i bas jaman Paulus enda, lit piga-piga tokoh si berpengaruh i bas gereja, si banci ikataken tokoh-tokoh utama, e me selain Paulus sendiri, si peduaken e me Kefas ntah pe Petrus, si peteluken e me Apolos. Jadi pengkotak-kotaken i bas jemaat Korinti memanfaatken gelar kalak enda telu, lang kalak enda telu la rubat. Secara pribadi labo ia rubat. Tapi kelompok enda, kai gelarna, perpulungen Korinti enda, mengelompokkan dirina alu make gelar si telu kalak enda. Jadi labo erkiteken tokoh si telu ndai berselisih maka dungna jemaat jadi pengikutna ikut berselisih, lang. Tapi jemaat memutuskan guna make gelar kalak enda teluna menggambarken ia i bas kelompok si apai. E maka kari i bas sermonta enda sibahas kari sada persada ciri-ciri kelompok-kelompok enda, engkai maka lit si make gelar Paulus, engkai maka lit si make gelar Petrus, ras engkai maka lit si make gelar Apolos bage pe Kristus. Si pemena lebe sibenaken alu kelompok si nggelari dirina golongen Paulus. Kai maka igelarina dirina golongen Paulus? Kepeken senina ras turang, golongen Paulus enda e me umumna anggota jemaat Korinti si labo Jahudi. Bagi ninta ndai i Korinti nterem bangsa-bangsa je berdagang, maka piga-piga masuk ku perpulungen Korinti. Umumna kalak si labo Jahudi, ia igelarina ia kelompok Paulus. Engkai? Erkiteken Paulus mekatep kal i bas khotbah-khotbahna, ntah pe i bas ajaren-ajarenna, ia ngerana kerna kebebasan Kristiani ras berakhirnya hukum Taurat. Enda si menarik man perpulungen si labo Jahudi, erkiteken hukum Taurat nge enda lalap erbanca maka ia terhambat jadi anggota perpulungen. Erkiteken hukum Taurat nge enda alasenna rusur maka ia itulak kalak Jahudi. Erkiteken Paulus rusur ngerana maka hukum Taurat lanai jamanna gundari, nina rusur Paulus. Kekristenan enggo terbebas arah hukum Taurat, nina Paulus. Salah ipahami kalak enda makna kebebasan ntah pe kemerdekaan si imaksudken Paulus. Menurut kalak enda, adi bage, jadi kalak Kristen e bebas kita nina, bebas dalam tanda ketik, kutip, merdeka ngelakoken kai pe, termasuk dosa. Jadi enda si ikataken Paulus, maka jadi Kristen labo ertina merdeka ngelakuken dosa, tapi merdeka guna lanai ngelakuken dosa. Merdeka dari dosa-dosa, e si nimaksudken Paulus. Tapi ipahami kelompok Paulus enda maka kita sigelari gelar kelompok te kelompok Paulus. Erkiteken nina Paulus kita lanai i teruh kuasa hukum Taurat. Adi bage enggo kita merdeka nina, enggo bebas. Adi minem-minem ka kin umpamana kebiasan kalak i kuta Korinti, kita pe kalak Kristen banci minem-minem nina. Erlua-lua ndadap perbahanen-perbahanen si amoral pe banci ka. Maka kelompok si enda e me kelompok si mendambaken kebebasan. Oke. Enda si igelari ia golongan Paulus. E maka, ise ka dage golongan Apolos? Apolos paksa si e ia sekalak si cukup terkenal. Ia sekalak Kristen, sekalak Jahudi arah Aleksandria nari. Ia ahli Kitab Suci ras fasih kal ngerana, tehndulah ras-ras kekelengen Tuhan. Maka zaman si e, kota pendidiken salah sada e me Aleksandria. I Aleksandria enda nari seh kal buena lahir sarjana-sarjana teologi si membahas Alkitab. Aleksandria. Ia melala kal menghasilken penafsir-penafsir Pustaka Si Badia. Saja lit kekurangenna kepeken. Ciri-ciri kalak si arah Aleksandria enda, ia menafsirken pustaka alu cara alegori, alegoris, ntah pe simbol. Adi lebih tepat istilah gundari, cocokologi nina, cocok-cocokkenna Pustaka Si Badia alu memake sastra, seh maka sedap kal kin megisa. Ia penggemar keanggunan sastra. Umpamana contoh, angka 300 i bas bahasa Junani make huruf pertama tau. Tau enda mirip ras salib. Mirip. Maka ihubung-hubungken. Reh nina kalak enda 300 tahun nari reh me kalak bagi Kristus. Bage tempa-tempa reh salib hanya arah huruf pertama angka 300. Jadi ia icocokologi, cocok-cocokkenna nats-nats bas Alkitab, seh maka menarik dungna megi khotbah-khotbahna. Jadi gundari pe lit denga si bage. Gundari pe lit denga. Umpamana, banci jadi adi gundari icocok-cocokken umpamana, ya, kai kin nina i bas pustaka umpamana adi lit kalak gelarna kebetulan ka Immanuel, enggo cocok kal ia si pilih jadi pertuanta. Erkiteken gelarna Immanuel. Alegori, simbol-simbol. Banci si Immanuel ndai gelarna ndai, labo pantas umpamana jadi pertua, tapi erkiteken gelarna bage, ya, iangkat ia jadi ketua runggun, gelarna bage. Jadi ia labo mendalam adi si arah Aleksandria enda nari. Maka pengikutna enda, pengikut Apolos enda umumna kalangen sekolahan, ntah pe intelektual. Man kalangen enda, kekristenan segera berubah jadi semacam filsafat yang baru. Pokokna ntabuh megisa khotbah e. Ras Apolos memang sekalak orator. Bali bagi bas gambar enda, ia sekalak orator si la pe ogena umpamana Pustaka Si Badia, beluh ia khotbah bage, la ogena, melala kalak bage jaman gundari pe. Suruh saja ia ngerana, dagam ban tabehna, ban beluhna ia ngerana. Kujah kuje, kujah kuje, guntabeh kal akap megiken khotbahna. Padahal khotbahna e la setia kepada nats bage, la lit pondasina i bas Pustaka Si Badia. Melala. Enda me golongen si igelari golongen Apolos. Mari siperdiateken ka berikutna, ise ka dage si igelari pengikut Kepas ntah pe Petrus. Enda tentu enggo pasti. Pengikut Petrus enggo pasti enda e me kalak-kalak Jahudi si lit bas Korinti. Erkiteken si teh ras-ras, Petrus pe dagam keterikatenna ras agama Jahudi cukup tinggi. Umpamana diperdiatekenndu Pustaka Si Badia bagin si deban, i ja isu sunat umpamana, dagam Petrus abu-abu je pendapatna. Adi Paulus udah kam tegas. Sunat tidak menyelamatkan, nina Paulus. Adi Petrus ragu-ragu denga ia. Ntah umpamana bertamu ku rumah kalak si labo kalak si erkiniteken, umpamana istilah si gundari kafir. Adi bas tradisi kalak Jahudi da kam ola kita man i rumah kalak si la erkiniteken nina, tapi kafir ndai. Petrus bage denga pendapatna bage. Jadi, kalak si nggelari ia e me kelompok Kefas ntah pe kelompok Petrus, e me kalak si mendukung penerapen agama Jahudi. Ia mengagungkan hukum dan meremehkan karunia. Kelompok pengikut Petrus. E maka si peempatken lit si ngataken dirina e me kelompok Kristus. Enda uga ka. Jadi kelompok Kristus ningen e, enda lit dua pendapat i bas penafsir. Sada pendapat ngatakenca kemungkinen labo lit kelompok e, kemungkinen nina sada penafsir. Kemungkinen labo lit si igelari perpulungen kelompok Kristus i bas perpulungen Korinti. Tapi enda mungkin tambahan komentar i bas Paulus sendiri. Lit kam kelompok Paulus, lit kam kelompok Apolos, lit kam kelompok Petrus, ntah lit kam kelompok Kristus. Mungkin bage pendapat sada penafsir. Tapi lit penafsir si deban ngatakenca, mungkin memang lit kin kelompok e. Kelompok enda igelarina dirina kelompok Kristus, erkiteken ia la memihak sada pe kelompok si telu ndai. La ia sada pe cocok ras kelompok Paulus, Apolos, ras Petrus. E maka igelarina ia kelompok Kristus. Erkiteken ia nge iakapna si paling tepat ndalanken perintah Yesus. Ia me si paling setia i bas perintah-perintah Yesus. Alu kata si deban, labo ia milik Kristus, tapi Kristus me milikna. Bage, enggo semacam kesombongan rohani deh kam e pe, lit ka nge sidah bas gereja enda si bage. Melala, bas gereja pe lit nge. Kerina iakapna sada pe la payo selain ia ngenca. Kata ise pe la benar katana maka benar. Ise pe ngerana arah lebena, langa bo sempurna adi langa kari ia nyimpulkenca. Pandita pe nyimpulkenca, langa sempurna adi langa ka ia nyimpulkenca, kenca pandita e umpama. Lit kang bage, lit kang bage. Enda me si igelari kelompok Kristus. Jadi, selanjutna, enda me si ipeseh kami arah lebe ndai, secara emosi ikataken Paulus, "Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i bas kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken?" Selanjutna, ayat 14 enda si menarik, "Kukataken bujur man Dibata sabap sekalak pe kam la aku mperidikenca seakatan Krispus ras Gayus." Dage sekalak pe kam la banci ngataken maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Enda perkataan Paulus kerna peridin. La lit maksud Paulus meremehken peridin i bas kata-katana enda. Alu ngataken maka sekalak pe kam labo aku mperidikenca, ate Paulus ngatakenca si enda gelah ula tempa-tempa enggo lit hak Paulus ngataken maka kerina ia e me ajar-ajar Paulus. Labo erkiteken ise si mperidikenca. Tapi lebih jauh ate Paulus ngatakenca maka peridin si lakokenna e labo i bas gelar dirina, tapi i bas gelar Kristus. Bahkan selanjutna terdauhen ikataken Paulus, bahkan i bas erberita si meriah pe ilakokenna labo erkiteken kebeluhen manusia. Enda kan penting. Erkiteken mungkin bas gereja pe lit nge bage, gereja bas jamanta pe lit nge terpecah-pecah, erkiteken ngikutken tokoh-tokoh. Umpamana, aku kelompok pendeta si anu, kam kelompok pendeta si enda. Aku pengikut pendeta enda erkiteken ia merendam peridiken aku. Uge. Kam kelompok pendeta si ah, erkiteken ia merendam peridiken kam. Enda si ikataken Paulus, lang, lang. Labo i bas, labo kam ajar-ajar ise si mperidiken kam. Tapi kam kerina e me ajar-ajar Kristus, erkiteken kam pe iperidiken i bas gelar Kristus, terlepas ise kin gia si mperidiken kam, ise gia jelmana. Tapi i bas gelar Kristus kam iperidiken. Umpamana dengan bagi istilah genduari, tentera umpamana, adi lit tentera ersumpah setia man sada negara, maka e ngatakenca ia enggo jadi milik negara e. Dakam adi ilantik sekalak tentera dakam, ersumpah ia i lebe-lebe negara, mana bendera bagi negara enda umpamana, mana bendera merah putih, ia enggo milik negara enda. E maka kesahna pe berekenna man negara enda. Mate pe pagi bapana, adi sangana lit operasi militer, ia la banci mulih. Enda kan bage kenyataan sida. Ia enggo jadi milik negara. Bage contoh si ikataken Paulus maka, menurut Paulus, adi sekalak jelma enggo iperidiken i bas gelar Dibata, ia enggo jadi kinirajangen Dibata. Terdauhen asa si e, ia enggo identik ras Kristus e, enggo identik ia ras gelar ise ia iperidiken. Adi identik akapndu, berarti kita enggo harus seri ras Kristus. Ola kari sikataken kita pengikut Kristus, tapi perbahanenta la bagi perbahanen kalak Kristen, la bagi perbahanen Kristus. Enda kritiken Paulus man kelompok-kelompok si mendambaken kebebasen ndai. Paulus ningetken maka adi perpulungen e enggo iperidiken i bas gelar Kristus, ia jadi kinirajangen Kristus. Sada kula ia i bas Kristus. Ia ersenina dingen erturang i bas Kristus. E maka la arusna ia terpecah-pecah ku bas piga-piga kelompok. Labo pantas kam terpecah-pecah, erkiteken kam kerina iperidiken i bas gelar Kristus. E kap maka nina ndai, ibagi-bagiken kin Kristus e man bandu nina. Paulus ningetken maka pemberitaenna labo alu tujun mpelebeken dirina, tapi diri Kristus ngenca si pantasna ipelebeken lebih asa kerina tokoh. Jadi, enda me si ipeseh Paulus man perpulungen Korinti si sangana ngalaken perpecahen. Jadi, rikutken temanta, maka ersada ngalaken mara nina, dekam mon, i bas ngalaken erbage-bage persoalen, ersada kin pe gegehta kerina banci ngalah siakap ngalaken persoalen e, ape ka kita terpecah-pecah. E maka labo tengteng adi gereja terpecah-pecah, erkiteken Kristus labo ibagi-bagiken. I bas pengalaman kami ngalaken melala gereja si terpecah. Gereja si terpecah la cukup nari waktuna ngukurken program-program si mehuli. Habis energi gereja si terpecah e ndungi perpecahenna. E maka umumna gereja si terpecah la bertumbuh secara iman perpulungenna kerina. Erkiteken energina keri ngukurken perpecahen e sendiri. E maka arah perpulungen jabu-jabu minggu enda ipesanken man banta kerina, tataplah Kristus e. Ola tatap rasul-rasul ntah pe serayan-serayan si lit kekurangan-kekuranganna secara manusia. Tapi tataplah Kristus e. Kita ersada i bas Kristus. Ola erkiteken sekalak-sekalak tokoh, sekalak-sekalak jelma, sekalak-sekalak pandita, kedungenna kita nggit rubat ncerunaken gelar Kristus. Apai ka adi si ekspos ka perubaten-perubatenta e? Enda mpemelaken Kristus ngenca. Sebab kam ras aku iperidiken i bas gelar Kristus, kam ras aku e me milik Kristus. Kristus nge si erkuasa nandangi dirinta, labo tokoh-tokoh si apai pe. Enda me kira-kira kekelengen Tuhan, cataten-cataten si banci ibahan kami man bandu, mbera-mbera cataten-cataten enda banci manfaatkenndu lako ngembangkenca i bas perpulungen jabu-jabunta masing-masing. Ertoto kita nandangi channelta enda, gelah channelta enda tetap berkembang, janah la erngadi-ngadi kami mindo man banta, share channelta enda gelah melala ka kalak terberkati. Jenari pesan si rusur ipeseh kami man banta, e me, setialah kam kepada nats. Setialah kepada nats. Adi kam nehken kata Dibata, setialah kepada nats. Karena hanya dengan setia kepada nats, khotbah kita menjadi sangat berkuasa. Bagenda me kekelengen Tuhan, sampai jumpa ka ras kam kerina i bas minggu si reh, Dibata si masu-masu kam kerina.